Horas, salam sehat selalu. Tuhan memberkati. Tasonom mahata nang sidok panotta. Itiki napasangat ulus hela do madar hela ita. Tu helatta do burutta. Mahatana. Mulai ate mah di tuhatta. Mulai ate mah nang dihita salahutna. Di hamuna dua di hela nami dohok buru nami. Perdulu dohonon nami tuhamuna. Selamat berbahagia mah di hamuna dua. Ison rohani netu tuhamuna. Dohot merasni roha. Dinang ojak pardongas sarebe muna. Ima dinang mancano pasu-pasu pardongas sarebe kamu setuatta. Marhide na pasonay. Las rohanami. Nunga saut na sinakapan ni rohamuna. Tangyang nami Panginoon nami tuamat teribata. Saya giyak di pasu-pasu, didongani, diparbisuhiamu, dinamangalugaw rumah tangga muna. Gabi, rumah tangga na berbahagia, rumah tangga si tiruan, rumah tangga nama belas ruani seluruh keluarga, jala rumah tangga nama bersangap di luar itu hatta. Di pasu-pasu rumah tanggamu, atau mahamu dapat jak kahaga beo. Panginoon nami dia muna dua. Marsi dua mahamuna, marsi paululuan. Sisada roha, sisada tahi, sisada pabayana mahamuna. Sada hamu tuduluk, sada hamu tuturuan. Marsi aminaminan, songo lapak ni gaul. Marsi tukul-tukulan, songo suha di robea. Ingot tamuma, hata ni tuhatta, na pinasaha ni naposona. Ditiki nama masu-masu hamu. Tung nasu jadi siram, yeso sinirang ni hamatea. Ingot tamu mahatai jada kosor-kusor di bagas roha. Masok mahamu sekaposon, hok mahamu di ahadua. Ope iamna dua di helanami duk burunami. Jelas mirohanami di pertikeno. Pasatun nami matuhamu ima ulus sela. Ulus nagajang, ulus nahabal, ulus torok rabu. Dalam pangidua dut tomat teribata. Saya giyak mah di pasu-pasu hamu asiro hana diamu. Saya si gajang umur mahamu na dua. Gajang mo berita gabi, gajang mo berita horas. Hapal matong ak kapangabehan, hapal ak kapasamutan diamu na tutulano. Saya torok maribu rumah akapok parang muna. Di pasu-pasu tuwatta akan atak dengan jalaman tuharan. Dono nai matong so kata ni siyo dua asa digijang mahirang ditoro pangkumpuna parsaripe muna ma nasu jadi sirang pedimuma hot mars di bongkona asa bitang mana rumiris tobun nasu ngorok anak pe yang riris buru betok torok asa bunane ulima di dulu ni sitakongan say dorma dia mo kanauli jujuma dia mo nangaka pas samotan saat sahani sulu saat tinugu tu waktian. Upasatami ulusot tuhamu, saat mamu leleng mangolu, saat panggabian, saat matu berrasa. Sipul tidak hatana, dipanggil musik marang kodang, sipuli, dipasak mamse mandar hela, tidak mahatana, ope amang hela, sonari. Pasatun nami mandar hela tuh bahwa ngocak pasar itu muna tak kemo namang tuak kepada datu di ulau ni kamu nomor dongat tubuh asa terdahu anak ni raja tak kemon di ulau ni aka tulangmu aka ulau-ulau asa terdahu bu ni raja bama seperti tadi firma poki baul-baul pasalongan firma tadi muna dua cuma dia unang ke pasamona. Oras. So ima partording ni napasan ulus hela do mandar hela. Mono tu ngadong akan orang lebih rapi tamang kasih kop video. Jadi doon masuk kata di dua asa dibet do napuran nanya tu ni burni raja. Mono tu ngadong akan orang jak kapan doan. Tabulok kuma sebagai saroha. Oras